האלט מען די משנה דף עיין ו' עמוד א' אינגאנצן אויבן. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברבי חנא זכריה עליו השלום, די מאן דחודש ליכא sponsor, רבי יורי יחצין לעילוי נשמת זיין זיידע רבי נפתלי בנימין ברבי יעקב עליו השלום, לעילוי נשמת די באבוב רב זכרונו לברכה, היינט די יארצייט, רבינו שלמה בן רבינו בן ציון, זכותו יגן עלינו. so די משנה גייט דא רעדן וועגן די דיני טריפה אין די פיס פון א בהמה. so פאר מען גייט אריין אין די משנה אליינס לאמיר מאכן א קורצע הקדמה די basic dimensions פון די פיס פון די בהמה. די פיס פון די בהמה האט דריי main parts חוץ פון די bottom פון די פיס. די lowest level הייסט ארכובה התחתונה, די lower חלק פון די פיס. טייל מאל וועט מען זען אין די גמרא ס'ווערט אנגערופן די ארכובה וואס ווערט פארקויפט צוזאמען מיט די קאפ. so since ס'איז נישטא קיין סאך פלייש מיט די אין די ביין האט מען עס פארקויפט, מען רעדט אלץ פון די בהמה, האט מען עס פארקויפט צוזאמען מיט די קאפ. צוזאמען מיט די קאפ האט מען מיטגעלייגט די חלק פון די פיס. די צווייטע חלק איז די מיטל ביין. די דריטע, די עצם השוק קען מען עס אנרופן. די אויבערשטע חלק איז די עצם הירך. די ווערט אויך אנגערופן די כליות. ס' connect זיך אריין אין די ביין, אריין אין די ביין אריין פון די פון די וויידל. אזוי ערגעץ דארט אינמיטן, נאנט צו די. ערגעץ דארט אינמיטן נאנט צו ווי דאס ווערט connected, איז דא די זאך וואס הייסט צומת הגידין, דארט ווערט connected א bunch פון veins, tendons און אזעלכע סארט זאכן, so כדי מ'זאל עס פארשטיין, זאל זיין גרינגער, לאמיר געדענקען, א מענטש האט בעצם אויך דריי ביינער, ס'איז דא די lowest level וואס גייט אריין אין די שיך, ביי די בהמה הייסט דאס די ארכובה התחתונה, די חילוק איז נאר, די אייבערשטער האט אונז באשאפן מ'זאל קענען גיין בקומה זקיפה, מ'זאל קענען walk ן אויף צוויי פיס, האט די אייבערשטער געמאכט די bottom חלק זאל זיין flat, מען זאל קענען ליגן אויף די פיס אזוי האט מען א balance, מה שאין כן די בהמה וואס איז א הולך על ארבע און האט ווען ס'וואלט געווען אינגאנצן flat וואלט ער נישט געקענט walk ן אזוי שנעל, so גייט האט די אייבערשטער געמאכט ער זאל walk ן basically אויף tippy toes, און ממילא די lower חלק וואס איז ביי אונז flat איז ביי אים כמעט אינגאנצן שטייענדיג, און די חלק וואס equal צו אונז וואס גייט אריין ביי אונז אין די פיס. איז רוב בעלי חיים קען טאקע נישט שטיין אויף קיין צוויי פיס, פארוואס? ווייל ס'איז זייער א קליינע חלק, חוץ פון די birds און די monkeys וואס זיי האבן מער א flat חלק, די פסוק רופט עס אן כפות, ממילא קענען זיי גיין אביסל אויף צוויי פיס. די צווייטע ביין איז אזוי ווי די פלאץ ווי אונז טראגן די עיקר פון די זאקן, אויף ענגליש וועט עס הייסן, ס'איז דא צוויי ביינער, די tibia און די fibia, אויב וויל עס אנרופן short רופט מען עס tib און fib, tib fib bone. די דריטע חלק איז וואס הייסט ביי אונז די thigh צו די femur, די ירך, און ס'איז די אויבערשטע ביין, און ביי זיי הייסט עס די אויבערשטע ביין. now כדי מ'זאל זיך נישט אויסמישן וועגן וועלכע ביין מ'רעדט, איז דא א פשוט'ע סימן, מ'וועט נישט געדענקען וועלכע איז number one, וועלכע איז number two, וועלכע איז number three, לאמיר עס אנרופן כהן לוי און ישראל, אזוי ווי ביי די דריי מצות איז די אויבערשטע ביין, די אויבערשטע מצה דער כהן, עט די אויבערשטע ביין הייסן דער כהן, די מיטעלסטע לוי, און די אונטערשטע ביין וועלן מיר אנרופן ישראל. so בהמה שנחתכו רגליה, ווען מען רעדט וועגן פיס ביי א בהמה רעדט מען וועגן די אונטערשטע צוויי פיס, די rear פיס, די front צוויי פיס ווערט אנגערופן ידיים. so טאמער ס'איז געווען מן הארכובה ולמטה כשרה איז עס כשר, מן הארכובה ולמעלה פסולה וועט עס זיין פסול, אין די גמרא וועט מען זען exactly וואס וועלכע ארכובה וואס רעדט מען דא וועגן די ארכובה. וכן אזוי אויך, כשניטל צומת הגידין, אפילו אויב מען האט נישט אריינגעשניטן אין די בהמה אליינס, אין די ביין אליינס, טאמער מען האט געשניטן די tendons איז דאס שוין גענוג צו מאכן א טריפה. so צומת, די טייטש פון צומת איז, אויף ענגליש וואלט מען עס גערופן א junction. אזוי ווי ביי highways איז דא ווי עס קומען זיך צוזאמען multiple highways הייסט עס א junction, אזוי אויך דא ס'קומען זיך צוזאמען multiple tendons הייסט עס די צומת הגידין. so אזוי ווי לאמיר טראכטן אויף די וועג צו די קאנטרי איז דא די six highway פאר מ'גייט ארויף אויף די six פון די Palisades איז דא אזא circle ס'קומען זיך צוזאמען highways פון אלע פיר זייטן. בדרך אגב אמאל ס'בדיחות כבוד די יארצייט פון ר' זכרונו לברכה רבי יעקב חיים ריינאלד עליו השלום פלעגט פירן די באבוב רב זכרונו לברכה רבי שלמה כמעט יעדע דאנערשטאג נאכט צו די קאנטרי, פון בארא פארק צו די קאנטרי, יא אין באבוב איז נישט געווען קיין, די רב האט נישט געהאט קיין קאר, האט נישט געהאט קיין special driver, און אמאל האט מען געמיסט די exit אין nine W ווי מען גייט ארויף צו די thruway, און ער האט זיך אנטשולדיגט פארן רב זכרונו לברכה אז I'm sorry מען האט געמיסט די exit און דארף מען מאכן א U-turn, זאגט אים די רב ניין קענסט גיין ווייטער ס'איז נישט קיין פראבלעם. ווי וועט מען צוריק ארויפגיין אויף די highway? זארג דיך נישט, זארג דיך נישט. בקיצור, מען קומט אן צו די six און אלץ איז מסודר געווארן, און רבי יעקב חיים האט נישט געקענט פארשטיין ווי האט באבובער רב געוואוסט אז ס'דא נאך א וועג נאך א מהלך, ער האט נישט געוואוסט וועגן. זאגט ער, לעצטע וואך בין איך געפארן מיט רבי יוסף שמואל לאנדא, ער האט זיך געוואלט שפארן די twenty five percent toll אויף twenty five cent toll אויף די thruway, ממילא איז ער געפארן דורך די six, קען איך שוין די וועג. נאר פון דעמאלסט און ווייטער איז רבי יעקב חיים שוין קיינמאל מער נישט געפארן אויף די nine W, איז געבליבן מיט די מיט די מיט די Palisades ביז די six. אבער דער חכם, דער גאליציאנער חכם האט געזאגט, פארוואס פירט מען זיך ערב ערב פורים געבט מען דריי מחצית השקל? האט ער געזאגט אקעגן די ארבעה בנים. איי, דאס איז דאך דא די פעדער, פארוואס, ווי געבט מען זיך א עצה מיט די פעדער? זאגט ער, דער חכם געבט נישט, דער חכם האלט עס צוריק, דאס איז די ניין W. על כל פנים, נשברה העצם, טאמער די ביין פון די פיס איז צובראכן געווארן און ס'האט זיך נישט דורכגעשניטן, ווענדט זיך. אם רוב הבשר, טאמער רוב פון די פלייש ארום די break קיים איז נאך דארטן, די גמרא וועט מען זען exactly וואס דאס מיינט, דעמאלס שחיטתו מטהרתו, גייט די שחיטה העלפן, און ס'וועט זיין מותר באכילה, די איי וועט אויך זיין מותר באכילה, ס'איז considered אזוי ווי ס'איז נאך connected צו די גוף, און ממילא גייט די שחיטה העלפן. ואם לאו, טאמער איז נישטא רוב פון די פלייש, אין שחיטתו מטהרתו גייט די שחיטה נישט מטהר זיין, און די שחיטה עט מתיר זיין די בהמה באכילה, אבער די ביין, פון די ביין און ווייטער עט זיין אסור באכילה, מ'עט עס נישט מעגן עסן, ווייל ס'איז נישט properly connected צו די גוף, ס'איז considered וואס אונז האבן געהאט די אבר המדולדל, ס'הענגט אראפ, דעמאלטס גייט די שחיטה נישט מטהר זיין. ס'איז געשטאנען די משנה מן הארכובה ולמטה איז כשר מן הארכובה ולמעלה איז פסול. אמר רב יהודה אמר רב, אמר רב חייא, למטה ווען ס'שטייט אין די משנה למטה מיינט למטה מן הארכובה, די ביין גלייך ביי די אנהייב פון די ארכובה, למעלה מיינט למעלה מן הארכובה, גלייך לעבן דעם. ובאיזה ארכובה אמרו, וועלכע ארכובה רעדט מען וואס זאגסט on top on bottom? בארכובה הנמכרת עם הראש, די lower level וואס ווערט פארקויפט צוזאמען מיט די קאפ, די joint צווישן די לוי און די ישראל. so למטה גייט מיינען אין די ביין פון די ישראל אליינס איז עס כשר, ס'איז נישט אזא main פלאץ פון די בהמה. למעלה גייט הייסן מער ארויף גייט הייסן די לוי, העכער פון די joint, דארט איז שוין א טרייפה. קומט אויס לויט דעם אז אויב האט מען אפגעשניטן די פיס למעלה מן הארכובה, דאס הייסט אפילו אין די צומת הגידין, ס'איז נאנט צו די ארכובה התחתונה, און זיכער העכער פון דעם, גייט די בהמה זיין א טרייפה. טאמער ס'איז געווען lower פון דעם, די lower ביין, דאמאלס וועט עס זיין כשר. אלא אמר רבי אושעיא, ניין, מ'רעדט נישט דא צווישן די לוי און די ישראל, נאר מ'רעדט צווישן די כהן און די לוי, די upper חלק. און ביי א קי קען מען עס נישט זען אזוי קלאר, ווייל ס'איז דאך דא אסאך פלייש, קען מען עס נישט באמערקן פאר די פליישיגע אויג. די איינציגע וועג מ'קען עס זען איז נאר דורך א x-ray. ביי א camel וואס איז מער ביינערדיג, קען מען עס זען סאך קלארער, ממילא כאפט עס אן די גמרא כנגדו בגמל ניכר וואס מ'קען זען ביי א camel. קומט אויס אין די משנה, למטה מהארכובה מיינט אין די לוי, ווענדט זיך, די חלק העליון פון די לוי, פון די middle ביין עט זיין כשר, העכער פון די ארכובה, דאס הייסט אריין אין די כהן, עט עס זיין פסול. אמר ליה עולא לרב יהודה, בשלמא לדידי דאמינא כנגדו בגמל ניכר, אז איך רעד וועגן, די משנה רעדט וועגן ארכובה העליונה וואס מ'קען זען ביי די camel, היינו דקתני פארשטיי איך פארוואס ס'דא א separate פאל וכן שניטל צומת הגידין. זאגט דער תנא, ווען מ'האט אוועקגענומען די צומת הגידין דארף מען לאזן א חידוש אז ס'גייט זיין א טרייפה, ווייל אויב מ'האט געשניטן די ביין, די מיטלסטע ביין, העכער די צומת הגידין, איז די בהמה כשר. זאגט מיך דער תנא אבער זאלסט וויסן, טאמער איז עס געווען אביסל נידריגער פון דעם אין די צומת הגידין, עט די בהמה ווערן א טרייפה. אבער אלא לדידך, אבער לויט דיר וואס דו האלט, דו ביסט מפרש די משנה ארכובה התחתונה, די lower level, קומט אויס אז מ'האט שוין געלערנט אין די משנה אין די רישא, אז אויב האט מען געשניטן די ביין, די middle ביין, אפילו ביי די lower level, ביי די צומת הגידין איז א טרייפה, ס'איז למעלה מן הארכובה התחתונה, אויב אזוי, מאי וכן שניטל צומת הגידין, anything above די lower level איז שוין א טרייפה, וואס האט דא די משנה צוגעלייגט מיט די הלכה? אמר ליה האט רב יהודה געזאגט צו עולא, די רישא מיינט, די רישא פון די משנה מיינט, רכיבה בלא צומת הגידין, אז מ'האט געשניטן די ביין אליינס, די לוי, אבער די גידין, די tendons זענען נאך אלץ גאנץ, ווערט די בהמה א טרייפה ווייל מ'האט געשניטן די ביין, even though די tendons זענען נאך גאנץ. ווען די משנה זאגט ווייטער אין די סיפא צומת הגידין בלא רכיבה, אז מ'האט געשניטן די tendons אן שניידן די ביין, so די משנה לאזט מיך הערן, דאס אליינס, שניידן די tendons קען אויך מאכן די בהמה א טרייפה. יעצט דער דין איז בכלל נישט וואס מ'האט געלערנט אין די רישא, אין די רישא האט מען נאר גערעדט וועגן שניידן די ביינער, דא רעדט מען וועגן שניידן די tendons. פרעגט די גמרא והא נחתכו קתני, ווען שטייט אין די משנה אויב האט מען געשניטן די פיס מן הארכובה ולמעלה איז א טרייפה, די ווארט נחתכו מיינט מען האט עס אינגאנצן דורכגעשניטן everything included, די ביין מיט די tendons, קומט אויס ס'שטייט שוין אין די רישא די דין פון צומת הגידין, פארוואס האט מען זיך געדארפט נאכאמאל לערנען די סיפא פון די משנה? אישתיק, רבי יהודה האט געשוויגן און האט נישט געענטפערט. לבתר דנפק, נאכדעם וואס עולא איז ארויסגעגאנגען אמר האט רבי יהודה געזאגט צו זיך, מאי טעמא לא אמרו לי, לכאורה האב איך א גוטע תירוץ, כ'האב געקענט ענטפערן אז למטה מיינט למטה מן הארכובה, lower פון די lower level, די lower ביין, lower פון די ישראל. למעלה מיינט נישט גלייך העכער פון די ליי, גלייך העכער פון די ביין, נאר למעלה מצומת הגידין, לאמיר זאגן מיט א טפח ארויף, העכער פון די די הויכקייט פון די די לוי ביין, העכער די צומת הגידין, אז אויב האט מען געשניטן דארטן די בהמה, די פיס פון די בהמה גייט עס זיין א טרייפה. דארף מיך די משנה לאזן הערן וכן שניטל צומת הגידין צו זאגן, טאמער האט מען געשניטן די בהמה below די די פלאץ, דאס הייסט אין די צומת הגידין אליינס, אפילו ביי די ביין פון די לוי, גייט עס זיין א טרייפה. קומט אויס מ'פארשטייט זייער גוט די קשיא פון עולא, ס'איז זייער גוט פארענטפערט, דער דין פון צומת הגידין איז נישט included בכלל אין די רישא. קומט אויס לויט רבי יהודה למעלה מן הארכובה און די צומת הגידין איז נישט די זעלבע פלאץ, even אויב ביידע זענען אין די לוי ביין, למעלה גייט הייסן די upper level פון די לוי ביין, צומת הגידין איז די lower level פון די לוי ביין, און די משנה איז מחדש ביי either one עט די בהמה ווערן א טרייפה. הא דאמר, נאכדעם האט רבי יהודה געזאגט נאך א מזל איך האב נישט געענטפערט אזוי, ולא אמרי ליה ואמר לי נחתכו קתני, האב איך אים דען נישט געזאגט א גוטע תירוץ פאר זיין קשיא, אז די רישא רעדט זיך מ'האט געשניטן די ביין אן שניידן די גידין, און מיט דעם אלעם איז ער נישט געווען happy, ער האט געפרעגט די קשיא פון לשון המשנה נחתכו מיינט מ'האט געשניטן די ביין צוזאמען מיט די גידין, אויב אזוי הכא נמי, ווען איך וואלט אים געענטפערט אז למעלה מיינט העכער די צומת הגידין וואלט ער אויך געפרעגט אז די פשטות לשון המשנה מן ארקיבה למעלה קתני וואס מיינט anything above איז שוין א טרייפה איז משמע אפילו גלייך לעבן די ארקיבה, אויב אזוי איז included אין דעם אויך די צומת הגידין. So רבי יהודה זאגט איך change נישט מיין פשט און איך change נישט מיין הלכה, דאס הייסט any שטיקל אין די ביין פון די לוי מאכט עס א טרייפה, אבער מיט די לשון המשנה בין איך נישט אזוי צופרידן. רב פפא מתני הכי, רב פפא האט געלערנט אזוי די ווערטער פון רבי יהודה. רב פפא לערנט א נייע מהלך אין רב, און ס'שטימט זייער גוט להלכה אזוי ווי עולא. ס'גייט אויסקומען א קולא אז אפילו די לוי ביין איז שייך certain locations אין די לוי ביין אז ס'נאך אלץ זיין כשר. אמר רב יהודה, רב פפא מתני הכי, אמר רב יהודה אמר רב אמר רב חייא, למטה מיינט למטה מן הארכיבה ומצומת הגידין. אז די גאנצע נידון איז below די לוי, קומט אויס אונז רעדן בעצם וועגן די ביין די ישראל, דארט איז אלעס כשר, ווען ער זאגט למעלה, מיינט למעלה למעלה מן הארכיבה, העכער פון דעם, דאס הייסט אינגאנצן אריין אין די כהן, so אין די עצם הירך, אויב האט מען געשניטן דארט די פיס איז עס זיכער א טרייפה. די משנה האט נישט גערעדט וועגן די פאל, וואס וועט זיין אויב מען האט געשניטן די פיס די ביין אין די, מען האט כלל נישט גערעדט וועגן די מיטעלסטיגע ביין, און די משנה זאגט ווייטער, וכן שניטל צומת הגידין, די מיטעלסטע ביין איז ווענדט זיך, ס'דא א פלאץ וואס טאמער מען שניידט עס דארטן גייט עס ווערן א טרייפה אויב מען האט געשניטן אין די צומת הגידין, און ס'דא א פלאץ וואס ס'עט זיין כשר טאמער מען האט געשניטן above די צומת הגידין. וארכיבה גופא, די ארכיבה ביין אליינס האט מען געלערנט אין די משנה כדעולא אמר רב אושעיא, דאס איז די פלאץ ווי כנגדו בגמל איז ניכר, ביי די camel קען מען עס זען, דאס איז די ארכיבה העליונה אזוי ווי מען האט געלערנט, דאס איז די פלאץ ווי ס' connect זיך די כהן צו די לוי. קומט אויס די יוצא פועל גייט זיין אינגאנצן אזוי ווי עולא. ביי די כהן איז אלעס א טרייפה, ביי די ישראל איז אלעס כשר, ביי די לוי ווענדט זיך, די upper level פון די לוי ביין אליינס, די ביין אליינס אן קיין tendons וועט עס זיין כשר, די lower level דאס איז די צומת הגידין, דארט וועט עס זיין א טרייפה. יעצט סיי לויט עולא סיי לויט רב פפא בשיטת רבי יהודה קומט אויס, אויב האט מען געשניטן די ביין די פיס אין די מיטעלסטע ביין העכער די צומת הגידין גייט די בהמה זיין כשר, אויב מען האט עס געשניטן below אין די צומת הגידין גייט עס זיין א טרייפה. פרעגט די גמרא, געווענליך ווייסט מען וואס העכער ארויף איז עס מער essential מער וויכטיג, ס'קען ווערן שנעלער דארטן א טרייפה, so וויאזוי קען זיין above די צומת הגידין above די tendons איז עס כשר, below די צומת אין די צומת הגידין וואס איז נענטער צו די floor ווייט אוועק פון די בהמה זאל עס זיין א טרייפה? ומי איכא מידי דאילו מדלא פסיק ליה וחיו מתתא פסיק ליה ומתו קען דען זיין שייך אויב דו שניידסט above א certain location קען עס ווייטער לעבן, דו שניידסט below א certain location נענטער צו די ground זאל עס זיין כשר ווייל ס'גייט לעבן? אמר רב אשי טריפות קא מדמית להדדי פרעגסט מיך א קשיא פון טריפות? טריפות האט נישט מיט קיין סברות נישט קיין מיוחס ער זיצט מער אויבן אן ער זיצט מער אין די back פון די בית מדרש אין אמרה בטריפות זו דומה לזו אז די פלאץ איז similar און ממילא מסברה זאל מען זאגן ס'איז כשר, כ'וועל דיך עס prove ן, שהרי חתכה מכאן, מ'מאכט א קליינע שניט אין די קנה און די ושט, ומתה ס'גייט שטארבן right away, חתכה מכאן, מ'שניידט עס א אנדערע פלאץ אין די בהמה, וחיו ס'קען לעבן, זעסטו נישט אלע איברים זענען equal, זענען נישט אלע created אויף די זעלבע level. די זעלבע זאך מיט צומת הגידין, גיי איך זאגן די עיקר חיות פון די בהמה ווענדט זיך אין די צומת הגידין אליינס, אויב שניידסטו אריין אין די צומת הגידין גייט עס שטארבן right away, אבער שניידן א פיס העכער די צומת הגידין גייט נישט מאכן א טרייפה, ס'גייט נישט שטארבן וועגן דעם, אויב אזוי פרעג איך נישט מסברה, ווייל אזוי איז די מציאות פון די בהמה, אזוי איז די natural וועג פון די בהמה. און רשי ברענגט להלכה למעשה פאסט מען אזוי ווי די ערשטע וועג פון רב לחומרא, אז ס'איז כשר נאר below די צומת הגידין, דווקא טאמער די שניט איז געווען אין די ישראל. און א לוי און כל שכן אין די כהן איז נישט קיין חילוק וועלכע פלאץ אין זיי גייט עס אלעמאל זיין א טרייפה. okay, מיט דעם האט מען מפרש געווען די ערשטע חלק פון די משנה. יעצט וואס מיינט די נעקסטע פאל ביי ניטל צומת הגידין? ואלו הן צומת הגידין, ווי exactly הייבט זיך אן די צומת הגידין? ווי exactly ענדיגט זיך עס? רבה אמר רב אשי, דאגרמא ולבר, די גידים פון די ביין און אינדרויסן. דאס הייסט, אזוי ווי א מענטש וואס נענטער צו די ankle איז דא ווייניגער פלייש דארטן, it thins out, ס'דא וואס מער lower איז עס מער skin, הויט און ביין, די זעלבע זאך מיט א בהמה, די סוף פון די לוי, ס'איז דאס איז זיין ankle, איז דארט נישטא קיין פלייש, די צומת הגידין דארטן איז, די tendons זענען זייער שטארק געדרוקט דארטן און ס' connected צו די ביין. וואס מער ס'גייט ארויף איז דא מער און מער פלייש, און די גידין, די tendons ווערן מער צושפרייט און דערווייטערט איינס פון צווייטן, זיי ווערן connected צו די פלייש. so דאס מיינט אגרמא ולבר, און פון די ביין און אינדרויסן. א צווייטע שיטה, רבה בר רב הונא אמר רב אשי, דאגרמא ולגו, די גידין זענען פון די ביינער אין אינעווייניג, in other words, די lower level פון די ביין, די פלאץ ווי זיי ווערן connected צו די נעקסטע ביין, צומת הגידין איז דווקא אויף די פלאץ. דאס הייסט, די צומת הגידין איז דווקא אין די ביין אליינס, נישט העכער פון די ביין. די דריטע שיטה, רבא בריה דרבה בר רב הונא אמר רב אסי, דעילוי ארקומי. די גידים זענען פון די ארקום, און העכער די ארקום איז אזא קליינע ביין, דארט ווערט connected די ארקיבה מיט די עצם השוק. So די דריטע שיטה האלט אז ס'איז אביסל lower ווי די פריערדיגע שיעור, און ער לייגט צו אז די פלאץ below, אביסל below די joint וואס connect די לוי צו די ישראל, איז אויך connect, הייסט אויך considered צומת הגידין. דאס איז א חומרא, ווייל ער לייגט נאך א פלאץ וואס איז considered צומת הגידין. יתיב ההוא מרבנן קמיה דרבי אבא, איז איינער פון די רבנים געזעצן פאר רבי אבא, ויתיב וקאמר, און ער האט געזאגט, דארקומא גופא, אפילו אויב מ'האט געשניטן די גידין קעגן די ארקום אליינס, איז עס א טרייפה. So ס'איז below די שיעור פון רבא, אפילו ביי די ביין ממש, עט עס אויך זיין א טרייפה אלס צומת הגידין. אמר להו רבי אבא, האט רבי אבא געזאגט צו די תלמידים, לא תציתו ליה, הערטס נישט אויס, עס איז צו א גרויסע מחמיר, און I'll prove it to you, ווייל הכי אמר רב יהודה, היכא דפרעי טבחי, די צומת הגידין הייבט זיך אן דארט ווי די butchers מאכן אויף די פיס צו separate ן די פלייש פון די ביין, וואס דאס איז העכער פון די ארקום ביין, אבער די גידין וואס איז אויף די ארקום אליינס איז נישט included אין די צומת הגידין. והיינו דרבא בריה דרבה בר רב הונא אמר רב אסי, די ווערטער פון רב יהודה זענען exactly אזוי ווי רבא בריה דרבה בר רב הונא בשם רב אסי האט געזאגט, די צומת הגידין הייבט זיך אן above די ארקום ביין. אמר רב יהודה אמר שמואל, צומת הגידין שאמרו, מקום שהגידין צומתין. די basic טייטש מיינט די פלאץ ווי די גידין קומען זיך צוזאמען און זיי ווערן united, זיי ווערן זייער close צוזאמען, ס'זעט אויס ווי איין גרויסע גיד. ועד כמה, ביז ווי, דאס איז די lower level, so דארט הייבט זיך עס אן, ביז ווי towards upwards גייט זיך עס ענדיגן. אונז האבן נאר גערעדט וועגן די lower level ווי ס'הייבט זיך אן, ביז ווי גייט עס ארויף? אמר להו ההוא מרבנן ורבי יעקב שמיה כי הוינן בי רב יהודה אמר לן, רבי יעקב האט געזאגט, דער רב האט געזאגט אין נאמען פון רבי יעקב, אז אונז זעמיר געווען ביי רבי יהודה האט ער געזאגט, שמעו מיני מילתא דמגברא רבה שמיע לי, הערטס מיך אויס, כ'וועל ענק זאגן א זאך וואס כ'האב געהערט פון א גרויסן מענטש. ומנו, ווער איז דער גרויסער מענטש פון וועם ער האט נאכגעזאגט? שמואל, כ'האב געהערט פון שמואל אז צומת הגידין שאמרו, מקום שהגידין צומתין בו איז די פלאץ ווי די tendons קומען זיך צוזאמען, וממקום שצומתין עד מקום שמתפשטין, פון די גאנצע פלאץ ווי זיי האלטן זיך צוזאמען איז צומת הגידין, ביז די פלאץ ווי זיי הייבן אן ווערן דערווייטערט איינס פון צווייטן, זיי ווערן צעשפרייט אין די שוק, ביז דארטן ענדיגט זיך די צומת הגידין. וכמה, וואס איז די שיעור פון די פלאץ צווישן די אנהייב ביז די סוף, וויפיל territory נעמט עס אויף? אמר אביי ארבעה בטדי בתורא, די ברייטקייט פון פיר פינגערס, דאס איז ביי א גרויסע אקס, ביי א גרויסע בהמה איז עס אזוי לאנג ווי פיר פינגערס. בדקה, ביי בהמה גסה מאי, ווי גרויס איז די מקום צומת הגידין? אמר אביי, האט אביי געזאגט, איך געבן, די גמרא גייט געבן עטליכע סימנים. אביי זאגט בליטא, די פלאץ ווי זיי שטעקן זיך ארויס די גידין, הוי צומת הגידין, בליעא, דארט ווי עס איז שוין איינגעשלינגען אין די פלייש, לא הוי צומת הגידין. נאך א סימן, אשיני, דארט ווי די גידים זענען הארט, הוי צומת הגידין. רכיכא, ווי עס איז ווייך, לא הוי צומת הגידין, איינמאל ס'גייט אריין די פלייש ווערט עס ווייך, דאס איז שוין נישט קיין צומת הגידין. נאך א סימן, אלימא, דארט ווי ס'איז דיק, הוי צומת הגידין, קטינא, ווי ס'איז דין, לא הוי צומת הגידין, איינמאל ס'ווערט אריין אין די פלייש, ווערט עס שוין דינער און דינער, איז שוין נישט קיין צומת הגידין. נאך א שיעור, חיוורא, די ווייסע, הוי צומת הגידין. לא חיוורא, ס'איז נישט ווייס, נאר ס'ווערט שוין רויטליך, לא הוי צומת הגידין, דארט דאס הייסט שוין נישט קיין צומת הגידין. עיין ו' עמוד ב'. מר בר רב אשי אמר, נאך א חילוק, כיוון דזיגא אף על גב דלא חיוורא, ווילאנג ס'איז נאך clear, ס'איז נאך אביסל ווייס, even though ס'איז נישט אינגאנצן ווייס, ווילאנג ס'איז נישט רויט, הייסט עס נאך אלץ צומת הגידין. איינמאל ס'ווערט רויט, איז עס שוין נישט קיין צומת הגידין. So די ווארט זיגא מיינט clear. מ'קוקט אריין די ערשטע רש"י אויבן, דזיגא צלילין, קלאר, קלירות, ס'איז clear, לבנים קצת, ס'איז אביסל ווייס. אמר אמימר משמיה דרב זביד, תלתא חוטי הוו, לאמיר רעדן וועגן די גידין. ס'איז דא דריי veins אזוי ווי דריי פעדעמער, חד אלימא, איינס איז גרויס און דיק, שטארק, און תרי קטיני, צוויי זענען זייער קליין און דין. ס'איז just גרינגער צו מאכן, לאמיר זאגן די דיקע איז 70%, די צוויי אנדערע זענען צוזאמען 30%, דאס הייסט each פון זיי איז 15%, so אונז האבן מיר איין גרויסע, ער איז 70%, די צוויי אנדערע זענען קליינער, each 15%. איז די כלל אזוי, איפסיק אלימא אויב מ'האט דורכגעשניטן די גרויסע די 70%, אז די רוב בנין איז רוב בנין פון די גידין דורכגעשניטן געווארן און ממילא איז די בהמה שוין א טרייפה. So in other words אפילו מ'האט נאר דורכגעשניטן די גרויסע אליינס, it's over, ס'איז שוין א טרייפה. איפסיק קטינא, טאמער מ'האט דורכגעשניטן ביידע קליינע, דאס הייסט גאנצע 30%, אז די רוב מנין, so האסטו שוין צוויי פון דריי וואס זענען דורכגעשניטן געווארן, ממילא גייט עס אויך זיין א טרייפה. So זאגט ער, אדער איין גרויסע, די גרויסע, אדער ביידע קליינע גייט עס שוין זיין א טרייפה. מר בר רב אשי מתני לקולא. איפסיק אלימא טאמער האט דורכגעשניטן נאר די גרויסע, הא איכא רוב מנין, האסטו נאך אלץ רוב מנין ווייל האסט נאך צוויי וואס זענען גאנץ, צוויי פון דריי זענען נאך גאנץ נישט קיין חילוק ווי דיק זיי זענען, אויב אזוי איז עס כשר. איפסיק קטינא טאמער האט אויפגעשניטן די צוויי קליינע, הא איכא רוב בנין, האסטו נאך אלץ 70% פון די tendons זענען נאך אלץ גאנץ, עט עס נאך אלץ זיין כשר, so either or עט עס נאך מאכן כשר. למעשה, רשי ברענגט צו, להלכה פסק'נט אזוי ווי מר בר רב אשי, און אזוי האבן רוב פוסקים רוב ראשונים געפסק'נט, אז either or עט נאך אלץ זיין כשר. קומט אויס, די צוויי קליינע פסל'ן נישט, די גרויסע אליינס גייט אויך נישט פסל'ן, אבער די גרויסע plus איין אנדערע, שוין דא סיי רוב בנין, סיי רוב מנין, עט יא זיין א טרייפה. דאס איז אלץ געווען צומת הגידין ביי א בהמה. וואס טוט זיך מיט פייגלעך? ביי עופות שיתסין חידי הוו. So ביי בהמה איז דא דריי חיטן, ביי א פייגל איז דא 16 גידין. אי פסיק חד מינייהו, אפילו עס האט זיך נאר דורכגעשניטן איינע פון זיי, טרייפה ווערט עס שוין א טרייפה. די reason אויף דעם איז דא צוויי וועגן אין די ראשונים. איין וועג איז, די ר"י מלינל זאגט, אז די reason פארוואס ביי די פייגלעך אפילו איינס האט צו מאכן א טרייפה נישט אזוי ווי די בהמה, ווייל די פייגל איז די גאנצע life support איז זייער זייער קליין, און מיט א קלייניקייט ווערט ער שוין א סכנה און ער האט שוין זיין א טרייפה. תוספות לערנט אז איינמאל איינס רייסט זיך איבער, גייען זיך שוין די אנדערע אויך איבעררייסן, ממילא in a couple of a short while גייט עס שוין זיין finished, ממילא ווערט עס שוין א טרייפה. ס'איז דא א ספר וואס הייסט בן אברהם, דער מחבר האט געהייסן רבי אברהם מייזעס, נישט מייזעלס, נאר מייזעס. ער איז געווען א מחותן מיט רב וואזנער, מיט רב שטערן פון בני ברק, נאך גדולי ישראל. ער איז געווען א רב אין רוסלאנד בשעת די קאמוניסטן, ער איז געווען ממש מיט מסירות נפש אויף א משונה'דיגע אופן, און eventually האט מען אים געכאפט און מ'האט אים געשיקט קיין סיביר. רב וואזנער, ווען ער האט מספיד געווען זיין מחותן, האט ער געזאגט, ער האט געהערט פון אים אליינס, אז וואס איז אדורך אויף אים אין סיביר, גייט ער נישט דערציילן אויף דער וועלט. ער לאזט עס איבער פאר די ערשטע דרשה וואס ער גייט זאגן פארן בית דין של מעלה. אבער ווי נישט ווי, עפעס גרגירים, עפעס אזעלכע קליינע שטיינדלעך האט מען יא געהערט פון אים, האט ער דערציילט. ער איז געווען דארט אין סיביר, ער איז געווען ממש אין א מצב פון אפיסת הכוחות, ער האט שוין נישט געקענט אויסהאלטן, ער האט נישט געקענט, כמעט נישט געקענט רעדן. איז ס'ארויסגעקומען דארטן א כרוז, מ'האט געפרעגט אויב ס'דא any veterinarians, דאקטוירים פאר חיות, פאר פייגלעך, פאר בהמות. די מנהלים פון די מחנה, די רוסישע, האבן געהאט דארטן פארשידענע pets, און זיי האבן געוואלט א דאקטער וואס זאל קעיר נעמען דערפון. האט ער געמאכט א חשבון, האט שוין נישט וואס צו פארלירן. ער האט זיך אנגעטראגן, ער האט געטראכט אז מסתמא פון הלכות טריפות, פון די גמרא, פון חולין, וועט ער וויסן וויאזוי זיך א עצה צו געבן. זאגט ער, יא, ער איז א דאקטער אין חכמת הבהמה, חכמת העופות. און בסייעתא דשמיא האט ער מורא'דיג שטארק מצליח געווען, עד כדי כך, זיי האבן געהאלטן ער איז אזא מומחה, מען האט געברענגט אנדערע דאקטוירים וואס האבן נישט אזוי מצליח געווען, ער זאל זיי אויסרעכענען, ער זאל זיי אויסלערנען. און ס'האט אים מורא'דיג דערהויבן, מ'האט אים אנגעקוקט מיט א חשיבות, מ'האט אים מעריץ געווען, מ'האט אים מחשיב געווען, מ'איז נתפעל געווארן פון זיין מסירות נפש, פון זיין ערליכקייט, און somewhat, ער איז געווארן א שיינער מענטש דארטן. די higher ups האבן געהערט דערפון, די העכערע אפיצירן האבן געהערט דערפון, האבן זיי אים געוואלט אוועקנעמען פון א אנדערע, לייגן אין א אנדערע קעמפ, זיי האבן נישט געוואלט מ'זאל אים מכבד זיין, און מ'האט אים ארויפגעלייגט אויפן train וואס זאל אים פירן צו א אנדערע מחנה אין סיביר. למעשה ביי די train station האט ער באמערקט ס'דא נאך א train וואס פארט קיין מאסקווע, און עבר עליו רוח ממרום, ער איז אראפגעשפרינגען פון זיין באן און ער איז ארויפגעשפרינגען אויף די באן וואס פארט קיין מאסקווע. די וואס זענען מיטגעפארן מיט אים האבן באמערקט, אבער זיי האבן זיך געמאכט כאילו זיי האבן נישט געזען, און מיט דעם איז ער געראטעוועט געווארן, אזוי איז ער געבליבן לעבן. דרך אגב, ער ברענגט דארט נאך א מורא'דיגע זאך, ער האט נישט געהאט קיין לוח אין סיביר, וואס דען, ער האט געמאכט א חשבון צו וויסן בערך וועלכע טאג אין די וואך ס'איז, ווען ס'איז שבת, ווען ס'איז ימים טובים, ער האט נישט געהאט קיין לוח. איין נאכט בליל בדיקת חמץ, לויט זיין חשבון האט ער בודק חמץ געווען, און ער האט שוין געוואשן די הענט, ער גייט עסן דאס ביסעלע ברויט וואס ער האט, פשוט supper די נאכט פאר פסח. so ער האט געוואשן די הענט, פאר ער האט נאך געקענט מאכן די ברכה אויף על נטילת ידיים, האט מיר אנגעקומען א מודעה אז ס'איז אנגעקומען א package פאר אים. האט ער זיך מורא'דיג געפרייט, ער האט געהאפט אז ס'איז דא מצות, ער איז אהינגעלאפן צו די אפיס און obviously מען האט שוין געהאט אויפגעמאכט די box, ווייל מען האט עס בודק געווען פאר מען האט גערופן דעם מענטש. צוזאמען מיט די מצות, טאקע געווען מצות, איז געווען דארטן א לוח. זיי האבן צעריסן די לוח ווייל זיי האבן נישט געוואלט עס זאל האבן צופיל שייכות מיט אידישקייט, אבער אויף אזויפיל האט ער געקענט זען אז ער האט זיך טועה געווען מיט זיין חשבון און ס'איז שוין געווען די ערשטע נאכט פון פסח, ס'איז נישט געווען ערב פסח, נאר ס'איז שוין געווען ליל הסדר. ער האט זיך מורא'דיג געפרייט אז די אייבערשטער האט אים אפגעהיטן, מען האט אים געהיטן מלמעלה ער זאל נישט נכשל ווערן בחמץ בפסח, א מורא'דיגע סייעתא דשמיא. okay, אמר מר בר רב אשי, הוה קאימנא קמיה דאבא, איך בין געווען פאר אין front פון מיין טאטע רב אשי, ואייתי לקמיה עופא, מען האט דאך געברענגט א פייגל מען זאל עס טשעקן, ובדק, ער האט געטשעקט די צומת הגידין, ואשכח ביה חמיסר, ער האט נאר געטראפן 15, אונז האבן געשמועסט פריער די ריכטיגע number איז 16, ער האט נאר געטראפן דארטן 15 גידין, הוה חד דהוה שני מחבריה, איינס איז געווען אנדערש ווי די אנדערע, ס'איז געווען דיקער. נפציה, he split it, ואשכח תרי, ער האט זיך מעיין געווען שטארק, און ער האט געטראפן ס'איז געווען צוויי connected, so קומט אויס ער האט יא געהאט ריכטיגע numbers, ס'איז געווען 16 און ממילא האט ער געזאגט אז ס'איז כשר. און פון דא פסק'נט מען להלכה, די ראשונים ברענגען אז אפילו צוויי גידין ווערן connected, ווילאנג מען קען עס נאך צוטיילן און ס'וועט זיין obvious אז ס'איז געווען צוויי separate ones, גיי איך עס רעכענען אזוי ווי צוויי און ס'וועט זיין כשר. אמר רב יהודה אמר רב, צומת הגידין שאמרו אז ס'ווערט א טריפה איז טאמער ס'איז צושניטן ברובו, רוב דערפון. מאי רובו, וואס הייסט רוב? רוב אחד מהן, אפילו אויב ס'איז נאר צושניטן רוב פון איינע פון די arteries, פון די tendons, איז עס שוין considered א, אזוי ווי כאילו ס'איז אינגאנצן דורכגעשניטן, ממילא וועט עס זיין א טריפה. און רב דינגט זיך אויף מר בר רב אשי, און ער דינגט זיך אויף אמימר. זיי האבן געברענגט און זיי האבן געהאט מחלוקת אויבן, לויט מר בר רב אשי ווערט נישט די בהמה א טריפה נאר טאמער מ'האט דורכגעשניטן די דיקע artery plus נאך איינע פון די דינע, לויט אמימר איז נישט קיין טריפה נאר טאמער מ'האט געשניטן די דיקע artery אליינס אדער ביידע דינע, אבער איינע פון זיי אליינס איין דינע גייט עס נישט ווערן קיין טריפה. לויט די לויט רב איז גענוג אפילו שניידן רוב פון איינע פון די גידין even though ס'איז נאך אלץ דא איינע פון די, ס'איז נאר איינע פון די דינע גידין, עטס אויך ווערן, עטס אויך ווערן א טרייפה. כי אמריתה קמיה דשמואל, זאגט רב יהודה, איך האב איבערגעזאגט דער פסק פון רב אין front פון שמואל, אמר לי האט ער געזאגט מכדי, לאמיר זען, תלתא הוו, ס'איז דאך דא דריי גידין ביי די צומת הגידין פון א בהמה, כי מיפסק חד מינייהו לגמרי הא איכא תרי, אפילו מען וועט דורכשניידן איינס אינגאנצן, איז נאך אלץ דא צוויי, און אויב אזוי וואלט עס געדארפט זיין כשר, פארוואס האט רב געזאגט אז די בהמה ווערט א טרייפה ווען מ'האט דורכגעשניטן רוב פון איינע פון זיי? איז די גמרא מדייק אין ווערטער פון שמואל, טעמא דאיכא תרי פאר דעם איז עס כשר, אבער הא ליכא תרי לא, דווקא ווייל עס איז איבערגעבליבן צוויי גאנצע האט שמואל געזאגט אז עס איז כשר, אבער טאמער איז נישט געבליבן קיין צוויי גאנצע, און מען האט דורכגעשניטן צוויי פון די דריי, each one רוב, וועט עס נישט זיין כשר. ופליגא דרב נאה, דער קומט אויס די ווערטער פון רב יהודה בשם שמואל איז אנדערש ווי די ווערטער פון רב נאה בשם שמואל. דאמר רב נאה אמר שמואל, צומת הגידין אפילו לא נשתייר בה אלא כחוט הסרבל, אפילו עס איז נאר connected מיט א טראפקעלע איז עס שוין כשרה, איז שוין גענוג, א סרבל איז אזוי ווי א בענדל וואס מען בינדט צו די coats, דאס אליינס מאכט עס שוין כשר, א שיך בענדל whatever איז, איז שוין גענוג ס'זאל זיין כשר, so א בהמה איז כשר אפילו ווען די דריי גידין זענען pretty much separated 90%, ס'איז נאר געבליבן איינס, ס'איז נאר געבליבן ביי each פון זיי אביסעלע connected, איז עס שוין כשר. ואיכא דאמרי, ס'דא וואס זאגן אז אזוי איז עס צוגעגאנגען ווען רב האט רב יהודה האט געזאגט אין נאמען פון רב אז די צומת הגידין שאמרו ברובו, האט ער געזאגט אין נאמען פון רב מאי רובו, וואס מיינט רובו? רוב כל אחד ואחד, אז אויב האט מען געשניטן רוב פון each one פון זיי און פון יעדע איינע פון די גידים דאמאלס גייט די בהמה זיין א טרייפה, טאמער עס איז נישט געווען די רוב פון אלע עט עס בלייבן כשר. כי אמריתה קמיה דשמואל, איך האב עס איבערגעזאגט פאר שמואל, אמר לי האט ער געזאגט מכדי תלתא הוו, עס איז דאך דא דריי גידין, הא איכא תילתא דכל חד וחד, אפילו מען האט דורכגעשניטן רוב, איז נאך אלץ דא א דריטל וואס איז נישט דורכגעשניטן, אויב אזוי פארוואס זאל די בהמה נישט בלייבן כשר? זאגט די גמרא לויט דער גירסא מסייע ליה לרב נאה, איז דאס די ווערטער פון רב יהודה בשם שמואל איז א ראיה צו רב נאה, דאמר רב נאה אמר שמואל, צומת הגידין שאמרו אפילו לא נשתייר בה אלא כחוט הסרבל כשרה איז עס כשר, קומט אויס ס'איז נישט קיין סתירה צווישן די צוויי וועגן אין שמואל נאר basically א ראיה. so מיט דעם האט מען געענדיגט די סוגיא פון צומת הגידין, יעצט גייען מיר אריבערגיין צו די דריטע דין פון די משנה ווען ס'איז צובראכן געווארן די ביין. געשטאנען די משנה, נשברה העצם, טאמער די ביין איז צובראכן געווארן, אם רוב הבשר קיים, טאמער רוב פון די פלייש איז נאך גאנץ איז די שחיטה גייט מטהר זיין, ואם לאו, אין שחיטתו מטהרתו, טאמער ס'איז נישט דא רוב פון די בשר, הייסט די אבר א אבר המדולדל וואס הענגט אראפ און די שחיטה גייט עס נישט מתיר זיין. אמר רב, למעלה מן הארכובה, טאמער די ביין איז צובראכן געווארן העכער די ארכובה, דאס הייסט העכער די joint וואס connect די לוי צו די ישראל, קומט אויס למעלה מהארכובה, דאס הייסט אין די לוי ביין, אם רוב הבשר קיים, אויב רוב פון די פלייש דעקט נאך צו די ביין, זה וזה, סיי די אבר און סיי די גאנצע בהמה, מותר איז מותר באכילה, even though וואס אויב מען וואלט געשניטן די פיס פון די בהמה אין ארכובה למעלה וואלט עס געווען א טריפה, דא וואס רוב די בשר, די רוב פון די פלייש איז נאך דא, כאילו מען האט נישט געשניטן די בהמה, כאילו מען האט נישט געשניטן די פיס און די בהמה העט זיין כשר. ואם לאו, טאמער איז נישט דא רוב פון די פלייש, זה וזה אסור, סיי די בהמה העט זיין א טריפה, ווייל די ביין איז צובראכן געווארן, ס'איז basically א מעין אבר פון די בהמה, איז כאילו מען האט עס אפגעהאקט אינגאנצן, און די שטיקעלע פלייש גייט זיכער זיין אסור. טאמער האט מען אבער צובראכן די ביין למטה מן הארכובה, דאס הייסט אין די ישראל, אם רוב הבשר קיים, זה וזה מותר, סיי די פיס סיי די בהמה גייט זיין כשר. ואם לאו, טאמער נישט רוב פון די פלייש איז דארט, איז די אבר עט זיין אסור, בהמה מותרת, די בהמה עט זיין מותר, ווייל even though מ'האט געשניטן די פיס מן הארכובה למטה לגמרי איז די בהמה כשר, די אבר איז אסור ווייל ס'איז א אבר מדולדל און די שחיטת הבהמה גייט נישט העלפן פאר די severed פיס. so וואס אונז האבן געלערנט אין די משנה אז די אבר איז אין שחיטתו מטהרתו איז משמע די בהמה אליינס איז מותר די אבר איז אסור, דאס רעדט זיך ווען מ'האט צובראכן די ביין למטה מן הארכובה אין די ישראל. שמואל אמר, שמואל זאגט בין למעלה מן הארכובה דאס הייסט די לוי, בין למטה מן הארכובה דאס איז די ישראל. אם רוב הבשר קיים, טאמער איז די פלייש דארט און רוב פלייש איז דארט, זה וזה מותר, סיי די בהמה סיי די אבר מותר, ואם לאו, טאמער איז נישט רוב פון די פלייש דארטן, אבר אסור, ובהמה מותרת, די בהמה וועט זיין מותר. און even though אז אויב מ'האט געשניטן די פיס פון די בהמה מן הארכיבה למעלה, די לוי, איז עס א טרייפה, היות מ'האט נישט געשניטן די גאנצע פיס נאר די ביין אליינס איז צובראכן געווארן, די גידים זענען נאך אלץ connected, ווערט נישט די בהמה א טרייפה וועגן דעם, נאר די אבר גייט די שחיטה שוין נישט העלפן ווייל ס'איז א אבר מדולדל. so אויב אזוי ווען די משנה זאגט סיי ווען די ביין איז צובראכן געווארן למטה די ישראל מן הארכיבה, סיי עס איז צובראכן געווארן למעלה מן הארכיבה די לוי, ביי ביידע אופנים איז עס מותר, די בהמה איז מותר, די אבר אליינס איז די שאלה עס וועט זיין אסור. קומט אויס א גרויסע חידוש, אויב האט מען גע'שחט'ן די בהמה נאכדעם וואס די ביין איז צובראכן געווארן די לוי איז די בהמה כשר, די אבר אליינס וועט מען ווארפן אין די garbage. מתקיף לה רב נחמן, לשמואל, יאמרו, לויט שמואל גייט אויסקומען, ער זאגט א ביין וואס איז צובראכן געווארן מן הרקיבה למעלה ביי די לוי, ס'איז נישטא דארטן רוב פון די פלייש, גייט מען זאגן אבר ממנו מוטל באשפה, די אבר ליגט אין די garbage מען טאר עס נישט עסן, ומותרת, און די בהמה גייט זיין מותר, מען דארף דאך מורא האבן מענטשן גייען זאגן ווי ס'קען זיין אז א חשוב'ע אבר ווערט נישט מותר, ס'איז נישט connected צו די בהמה, ס'איז כאילו ס'איז נישט connected צו די בהמה, די שחיטה איז עס נישט מתיר, און מיט דעם אלעם גייט די גאנצע בהמה בלייבן כשר. אמר ליה רב אחא בר רב הונא לרב נחמן, וואס פרעגסטו מיר די קשיא נאר לויט שמואל? לרב נמי, לויט רב איז אויך שווער די זעלבע קשיא ווען די ביין איז צובראכן געווארן למטה מן הרקיבה ביי די ישראל, די אבר איז אסור, די בהמה איז מותר. יאמרו גייט מען אויך פרעגן די קשיא וויאזוי קען זיין אבר ממנו מוטל באשפה, די אבר ליגט אין די garbage ומותרת און די rest פון די בהמה איז מותר? אמר ליה האט רב נחמן געענטפערט צו רב אחא בר רב הונא, הכי קאמינא, דאס וואלט איך געמיינט צו פרעגן לויט שמואל, מען גייט זאגן אבר שחיו ממנו, א מעין א מעין אבר, די בהמה, די חיי הבהמה איז תלוי אין די אבר, מוטל באשפה ליגט אין די garbage ומותרת און מיט דעם אלעם איז די בהמה מותר, in other words, היות די אבר פון די רגל מן הארכיבה און למעלה, דאס איז די לוי, די נשמה איז תלוי בה, וויאזוי קען זיין ער איז considered א אבר מדולדל, די שחיטה איז נישט מתיר באכילה, און מיט דעם אלעם זאל די בהמה זיין מותר. אויב מען שניידט אפ די אבר איז די בהמה א טרייפה. אויב אזוי, דאס איז מיין קשיא. לויט רב דארף מען גארנישט פרעגן, ווייל לויט רב איז נישט געזאגט געווארן דער חילוק צווישן די אבר צו די בהמה נאר למטה מן הארכיבה ביי די ישראל וואס דארט איז נישט די חיי הבהמה תלוי בה. ביי שמואל וואס זאגט אז אפילו ביי די לוי איז אויך אזוי די הלכה, since ס'איז א אבר שהחיים תלוי בה, לכאורה וואלט עס געדארפט זיין אסור. שלחו מתם האט מען געשיקט דארטן פון ארץ ישראל קיין בבל, הלכתא כוותיה דרב, אז מען פסק'נט אזוי ווי רב. הדר שלחו נאכדעם האבן זיי געזאגט כוותיה דשמואל, ניין די הלכה איז אזוי ווי שמואל. הדר שלחו נאכדעם האבן זיי געזאגט א דריטע פסק כוותיה דרב די הלכה איז אזוי ווי רב און מ'האט צוגעלייגט ואבר עצמו מטמא במשא די אבר וואס שאקלט זיך וואס פאלט אראפ דארטן חוץ פון וואס די שחיטה גייט עס נישט מטהר זיין ס'אסור באכילה הייסט עס אזוי ווי אבר מן החיים ממילא גייט עס מטמא זיין במשא אזוי ווי אונז האבן שוין געלערנט נעכטן אז די אפאר טעג צוריק אז די שחיטה איז עושה ניפול כאילו עס איז אראפגעפאלן בחיים איז עס אבר מן החי. בתר רב חסדא האט רב חסדא געפרעגט א קשיא פון א ברייתא. אונז האבן שוין געהאט די ברייתא דף ע"ג עמוד א'. מען רעדט דארט וועגן א עובר במעי בהמה וואס האט ארויסגעשטעקט די האנט און מען האט גע'שחט'ן די בהמה ווען די האנט איז געווען אינדרויסן, איז די האנט אסור באכילה. נאר ס'דא א מחלוקת התנאים אין די משנה דארט ע"ב עמוד א' ע"ב עמוד ב', אויב די מאמע גייט מטהר זיין די האנט מידי נבילה אדער נישט. די חכמים האבן געברענגט א ראיה אז ס'איז טהור, פון די ראיה פון די שחיטת הבהמה וואס איז א טרייפה even though מ'טאר עס נישט עסן, אבער די שחיטה האט אויפגעטון אויף אזוי פיל קיין נבילה איז עס שוין נישט. און ר' מאיר האט געענטפערט לא, אם טהרה שחיטת טרייפה עושה, דו רעדסט וועגן די בהמה אליינס, okay פארשטיי איך אז די שחיטה זאל מאכן ס'זאל נישט זיין קיין טרייפה, ואת האבר המדולדל בה again ס'איז א חלק פון די בהמה אליינס, דבר שגופו ס'איז א חלק פון די בהמה אליינס, אבער גייסטו וועלן ארויסלערנען תטהר ס'זאל מטמא זיין מטהר זיין את העובר וואס דבר שאינו גופו ס'איז totally נישט connected צו די בהמה, וויאזוי קענסטו צוגלייכן די בהמה אליינס צו די א זאך וואס קומט ארויס פון די בהמה וואס איז נישט connected? אבער וואס זעהן מיר פון דעם שטייט בפירוש אין די ווערטער פון ר' מאיר אז די שחיטה איז מטהר אפילו א אבר המדולדל, ס'איז נישט מטמא במשא. אמר ליה האט גענטפערט צו רב חסדא, אמר ליה רבה האט רבה געזאגט צו רב חסדא, הדורי אפירכא למה לך? מותיב ממתניתין, פארוואס זוכסטו עפעס א פארווארפענע ברייתא וואס נישט יעדער איינער ווייסט? האסט געקענט פרעגן די זעלבע קשיא פון א משנה דף קכ"ז עמוד א', שטייט דארטן אין די משניות האט יעדער איינער געקענט, שטייט דארטן די אבר און די פלייש וואס הענגען אראפ פון א בהמה, נשחטה בהמה טאמער געשחט'ן די בהמה, הוכשרו בדמיה, איז געווארן מוכשר לקבל טומאה, בדמיה מיט די בלוט מיט די דם השחיטה דברי ר' מאיר. רבי שמעון דינגט זיך, ואומר און ער זאגט, לא הוכשרו ניין ס'ווערט נישט הוכשר לקבל טומאה מיט די דם השחיטה, זיי נישט מקבל טומאה טומאת אוכלין. זעהן מיר פון דעם אז אין די אבר אליינס איז נישטא די טומאה פון אבר מן החי ווייל מ'האט זיך נאר געקריגט טאמער ס'איז געווארן הוכשר לקבל טומאה טומאת אוכלין. זעהן מיר פון די משנה אז די אבר איז נישט מטמא במשא. אמר ליה האט ער אויף דעם האט רב חסדא געענטפערט צו רבה, איך האב דיך נישט געפרעגט פון די משנה פאר א reason, ווייל מתניתין איכא לדחויי כדחנינן, איך קען מדחיק זיין און זאגן אז ניין ס'איז נישט קיין ראיה, ס'איז נישט אזוי שווער פון די משנה אזוי ווי מ'האט געענטפערט דארטן אויף ע"ג עמוד ב', מ'האט דאך גערעדט וועגן מכשיר זיין לגבי די בשר המדולדל, און מ'האט געזאגט ס'איז נישטא דארטן קיין טומאת אבר מן החי, ווייל אבר מן החי איז נאר ביי א אבר וואס איז דא פלייש. ביינער און tendons. אבער א אבר שלם וואס הענגט אראפ איז מעגליך ס'איז מטמא במשא אזוי ווי א אבר מן החי, ווייל ס'האט די אלע זאכן איז יא מטמא באבר מן החי. ממילא האב איך נישט געפרעגט נאר פון די ברייתא וואס דארט שטייט קלאר די אבר המדולדל איז נישט מטמא במשא. okay, back צו די מחלוקת פון רב ושמואל ביי א ביין וואס איז צובראכן געווארן מן הארכיבה ולמעלה ביי די לוי, און ס'איז נישט דא רוב פון די פלייש דארטן ארום און ארום, טאמער די בהמה ווערט א טרייפה אדער נישט. so דערציילט די גמרא כי סליק רבי זירא ווען רבי זירא איז ארויפגעגאנגען פון בבל קיין ארץ ישראל, אשכחיה לרבי ירמי' בר אבא האט ער געטראפן רבי ירמי' בר אבא דיתיב וקאמר לה להא שמעתא האט איבערגעזאגט דעם מימרא, ער איז געווען א תלמיד פון רב, און ער זאגט די הלכה אין נאמען פון רב אז די בהמה ווערט א טרייפה ווען די ביין איז צובראכן געווארן, מן הארכיבה ולמעלה און ס'איז נישטא דארטן רוב קיין פלייש. אמר ליה האט רבי זירא געזאגט צו רבי ירמי' בר אבא, יישר האסט גוט געזאגט, וכן תרגמך אריוך, וכן תרגמה אריוך בבבל, דער לייב אין בבל האט אויך אזוי גע'פסק'נט אזוי ווי רב. אריוך מני, ווער איז דער לייב? לכאורה מיינט ער שמואל. פרעגט די גמרא והא מיפלג פליג, שמואל האט זיך דאך געדינגען מיט רב, אונז האבן געלערנט אויבן אז ער איז נישט מסכים צו רב, וויאזוי קען זיין אז שמואל האט גע'פסק'נט אזוי ווי רב? ענטפערט די גמרא הדר ביה שמואל לגביה דרב, שמואל האט צוריקגעצויגן זיין פסק, ער האט מסכים געווען אזוי ווי רב, און ממילא האט שמואל גע'פסק'נט אזוי ווי רב. אין די פרשה שטייט אין פסוק הואיל משה באר את התורה הזאת לאמור. רש"י זאגט, וואס הייסט באר? ער האט עס מפרש געווען בשבעים לשון. משה רבינו האט מפרש געווען די תורה אויף אלע 70 שפראכן. זאגט די כתב סופר, קען זיין די סיבה פארוואס משה רבינו האט געפילט יעצט פאר מען גייט אריין קיין ארץ ישראל מען דארף מבאר זיין בע' לשון, להוציא מלבן של אפיקורסים, די אפיקורסים גייען אלעמאל זאגן, אה, די תורה איז געזאגט געווארן נאר ווען די אידן זענען אין ירושלים, על אדמתן, די בית המקדש שטייט, ס'דא קרבנות, אלעס פירט זיך אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אבער היינטיגע צייטן צווישן די גוים אין גלות, קען זיין די חס ושלום די תורה איז נישט נוגע, און מ'דארף זיך associate ן מיט די גוים, מ'דארף זיך רעכענען מיט די גוים, מ'דארף זיך צושטעלן צו די גוים, אויף דעם האט משה רבינו געזאגט דווקא ווען מ'געפינט זיך אפילו צווישן די ע' אומות, די ע' שפראכן, איז די תורה הקדושה נאך אלץ חי וקיים לנצח נצחים, ווי מען איז נאר איז די תורה מיט א איד, און מען דארף זיך אלעמאל אויפפירן אזוי ווי די וועג פון די תורה, פארדעם האט עס מפרש געווען באר התורה הזאת בע' לשון, on that note thank you for listening and have a wonderful evening.